Kal Ferat de arêyê kay, kay keno. Kal Ferat zor o, mekanê xo zor o. Nîya ra sima musnê. Ma nîyazê xo uza kerd vila, Meka de kerd vila. Nika ameyme tika cêr, cêr, ya nayet, nayet sima musnîme. Nika verê bon de dekorê xo qurmus keme. Êdî tika çê muxtarî yo. Çê muxtarî yo. Soba xo kî esta, masa xo kî esta, sandalîyê xo rindê. Özgürîye pêro gureyêne nika. Seweta çinay gureyêne, seweta çê muxtar. Çê muxtar kenê hazire, ama. Mesela sen kış hazırlığı yapmışsın ya. Konserve kerdin. Tabii, tabii. Tamam. Anî kona purnî kerde. Elektrik tay kuno ra, kotî kuno ra? Elektrik. Elektrik kotî kuno ra? Wayîra çêyî ya. Nika ti wayîra çêyî ya, xanima muxtar a, xebera to elektrik a çin a. Evet. Nasıl dünyadır ya? Ma destê morkî meraz. Tamam. Ha, niye de? Na ki mesela elektriği söndürmek istediğinde çubukla vuruyor ha. Ne, ne, coro puf kenê, sona we. Puf kena, he, sona we. Ne, na kundir. Nefesi kuvvetlidir ha. Cîgeram, toa ma çin o, na kundir a ki. Wazena toy dine bere. Kundirdir ha. Kundir a, ma zimiston. Xorê domon rê ken rusekî. Teyze orada vardı ya, şey. Ya. Kal Ferat ma rê wayîrê mi kero. Allah Allah, ma rê wayîrê mi. Se vanê, seweta na dare vanê ke Kal Ferat Tirkî xo fîsto ra ci, hene ma? Ya, Kal Ferat Tirkî xo fîsto ra ci. Tirkî xo fîsto ra ci. Na dara komedar a, hene ma, yanî. Komedar a, bedel bi bedel ta. Bedel ve bedel ta. Ya, bedel ve bedel. Bedel ve bedel ke sarna Tirkî se vanê, ezelden beri burada. Yani işte nesiller boyudur burada. Tabii. Hen vanê. Ma ti çond serre der a? Parayı. Ona kot 60. Ya, 50 gösteriyoruz. Ha? Ona 50, kot 60. Şey, ben kot 60. Ama nîyade işte qulê ma, moa ma, rindekîya yîne, sosinîna yîne zof rindek a. Îson fekê îne ra ke, îson ke fekê îne ra gos da, yanî, royê xo hen ke beno tenik. Ax, wele bîye Kirmancîye rê şîye, ez hen va. Ama îsala, îsala. Înşallah dîna bena. Bena rinde, se vajîme. Heya. Wes û war be, lew nan to dest. Zu amika mo amik uza bîya. Ez geri sera. Sandalye bile tenha anî ya. Ama u Hüseyin Ağa bînî. Ha, Hüseyin Ağa est. Ya to de ordim keme bira ya. Teyna ana. Sandalye keme hazir. Arêyê kay nas kena? Arêyê kay nas kena? Arêyê kay. He, to nêesno? To amrê xo de hîç tîyatro şêr kerd? Şêr nêkerd? Tîyatro çik o? Xebera to esta to tîyatro çik o? Ma pekî kalkeke zonena? Kalkeke zonena ya? Çitur kay kerdêne? Kal bî, Fatike bîye. Ya. Ya Fatike herhalde camord bîye, ama. Kincine hermetî guretêne pay. Herdisî nên tawne ora. Ya. Ya de ma ke ora se keme zona. Zonê ma de tika sima rê jê kalkeke kay kay keme. Zonê ma de yanî. Nameyê ey tîyatro. Ha. Ala bakalım, ti qayîl bena nêbena vêneme. Tamam. Seweta sima ameyme ha. Tamam. Hadi. Özgür Bey. Arêyê kay nas kena herhalde, ya, nas kena, ya. Çitur xebera to esta, se kenî, çaw çik o? Ya, arêyê kay YouTube de ver o, Face de ver o, ondan sonra Instagram de ver o. Daha de miletê ma yanî seyr bikero. Fikrê to çik o? Ora arêyê kay yeno ame ta? Ame, xêr ame, doğa Kal Ferat, sima wes û war verê, daha nîya rind dewu fetelîne, zonê ma ra kilam kenê, miletê ma rê. oyunê ho. Wes û war verî, xêr ame. Xêr mendî be. Tomê zonê ma rind o ya kî tomê tirkî rind o? Nika zonê ma zonê Xizir o. Ya Xizir. Ma her zaman zonê ho rê gerek, zonê ho rê, îtîqatê ho rê, her çimîyê ho rê wayîr vejîme. Ma ke zonê ho qesey nêkerd, beno vînd sono. Peki dewe de her kes zonê ma qesey keno? Nika zonê ma ya genelde qesey kenê ama tabii ki en jêde tirkî kuto werte ma. Ê ke tevera yenê, car de esta, Galferat esto, her kes tirkî qesey kerd, tirkî qesey keme ama zonê ho ke qesey kerd, zonê ho tey qesey keme. Peki, ney to ra pers kerdî. Tika ti jarê der a, xismete kena. Ya. Binê lingunê kayikê xo de xismete kena. Ya. Îyê ke yenê jare, çilnê xo nanê ra, nanê ro, zonê ma de minete kenê ya tirkî minete kenê? Tirkî minet ke. Eskiden milet ke amenê vatêne ya Xizir, ya Galferat, ya Haq vatêne. Sonra nika te milet ma yeno, tirkî yo, nîya tirkî mineta ho kenê, gege asta zonê ho ra ke her dayîr vanî ya, her dayîr zonê ho ra. Qesê Sey Qajî yo. Sey Qajî vato ke her tayr zonê xo de waneno, her vas koka xo ser o reweno, kam ke aslê xo înkar keno, toz erzeno rêça xo sono. Ya. No qesê Sey Qajî yo. Gerek ma aslê ho înkar mekerime. Yanî pîlînê ma raşt vato, doğru vato, doğru qesey. Xora îtîqatê ma kî zonê ma de rind o. Ya, tabii, tabii, îtîqatê ma, zonê ma, zaten zonê ma, îtîqatê ma o, her çimîyê ma o. Ma ke o kerd vînd. Ewro Arêyê Kayî amo ta. Kay kay keno zonê xo de. Arêyê Kayî to ta avê şêr kerd ya kî? Şêr kerd, şêr kerd. Şêr kerd, qayîl bena? Qayîl beme ya. Ya. O wextê ma de mekteb de piyes kay kerd. To, ha, to piyes de kay kerd to? Mi kay nêkerd, yok. Yani ama to şêr kerd piyes. Arkadaşınê ma kay kerd. Ama herhalde na dewe de, yani tiyatro sifte kenê. Ona, oraya ve kay, yok, mektebê ma de bîye o çaxa. Mekteb ma kotî yo? Anu Kaza. Ha, piyes. Uza ju qılayçı bî, yani o oyun, o kay kerda. Qılayçı. Qılay kerdêne, no se kerdêne. Allah Allah. He. Yani o ma o çax öğrenci bîme. Uza tiyatro kay kerdê ilk başta. Na mektebê ma de, ora dime kişi qiste de. Se. Qılayçı ame dewe. Ya ju arkadaşê ma bî qılayçı. Ha, ha, sima yani arkadaşınız sima kay kerd. Arkadaşê ma kay kerd. Ha, yani mi va belki qılayçı ame dewe de kay kerd. Sima wertê xo de kay kerd. He, yani o malimê ma o kerd. O hazırlamış kerd o piyes falan. Ha, televu kay kerd. Ya, televu kay kerd. Televu kay kerd. Öğrenci kay kerd. Ha, qılayçı, namê kay qılayçı bî. Ya. Ama mesela Kirmancîye de ora avê dewu de esq çef bî, hene ma. Yaranîye kerdêne, tabii, tabii. Kerdêne. Ya, tabii. Sima de çî hene bî? Ya dewa ma işte o çax qelbelix bîye, uk bî însan ya, pêro bî yani. Yani yaranîye kerdêne, amêne kelewe. Şaka kerdêne, uk kerdêne. Ya, ama o qeyde. Çin qeyde ya, çin. Dewe de domonî estê to? Domon çin ê pek. Pek. Çin ê ya. Ya pîl işte, en küçükleri nê qizê xo ne. Ha. Tornê Mehmet abi yenê, tornê Îbrahîmî yenê. Nika na domonî pîl. He. Yê zonê ma qesey kenê, ama? Yê zonê ma qesey kenê, ona nêvejî ama ona. Yê ki bizewejî belki falan benê. Allah Allah. Ma yine sen înat kerdo. Ma çi zono? Cira vaz, cira pers ke. Înat kerdo ya, nêzewejî. Ma bizewejî domonî ki hiç olmazsa nazavuna bifetelî. Çoğalmak gerek ya, Tirkî'de hen vanê ya, ya. Ya nüfusa ma zaten bena kem ki. Ya, ya. Ya bak domonê ma ez İstanbul'da mesela. Ya, uza kotî ya? Maltepe'de. Maltepe'de. Mesela ya ju ya di. Ya, ya. Yani yê bîn çor ponc tenu domonu hani ewk kenê. Ama ma ewk düşünmüş yani. Yani mal no ame. Ey yani yetiştirmiş keme, okutmuş keme, eğitim ci dime. Yani to ke eğitim ci nêda o insan boş insandır. Ya tabii, tabii. O temelden yetişmesi, ya temel de gerek yetişmesi. Tabii. Wes û war be, wes û war be. Têrime muxtarê ma kî kalê ma der o, wes û war bo. Muxtarê ma se vana, seweta Arêyê Kayî, seweta. Arêyê Kayî ez daîma tey nîyadan, Arêyê Kayî zaf rindek o. Zonê ma ra wes o. Wes û war be. Yani son rey seyr ken, uca seyr ken. Ha, wes û war be. Zaf rindek o yani. Sa, roze de son rey seyr kena? İnternet ki bu di rey yani bıkmış nêbeno. Roze de di rey. Son serre seyr kena? Çor ponc serre. Ha, na internet ki vejîya, hata daha jêdir seyr ken. Hani Tamer, hesab ke muxtar roze de di rey seyr keno. Çor serre ki Arêyê Kayî seyr keno, telîf hakkı çiqa şoro hesab kerê, ma ki tika ra şîme ci ra ceme. He, tamam. xo rê yaranîye keno. Yaranîye, zor yaranîye keno. Yaranîya tu kî wes a yanî. Wes, wes war be. Nika muxtar, deqena xo rê kayê xo sifte keno. Tamam. Raşt dewe de, tabî domon çin ê, ama yê bîn wertê xo de zonê ma qesey kenê, hema. Qesey kenê, ha. Na yaşlı qesey kenê, na cêncê peyên, jê saro ta zonê ma nîyo, nere? Cênê kar, ez muxtar o. Ya. Nika, eke guret kar ya, ju tirkî ju zonê ma gere bizano to vanê. Ya, ya. Sona dewe gere ke yê yaşlı de zonê ma qesey. Ora eve zonê ma yasak, nika zonê ma şart kerdo. Ama nika vanê ke, bijik na pede pede amî bî. Na biza tu ya. Yîna çewre ya. Ya. Namê xo çik o? Hala bê, bê. Bê, bêname wa. Bê, ti bêname wa. Ya, biz, biz. Beni de çekiyor. Muanî ne? Ya. Neyse. Muhtar, se vatên to? İşte daima sey ken, ta zonê ma de ta cümle kelîmeyî bîvîn bak. Yine sima rind zono. Tabii. Zonê ma tam, tu zona, ta nêzono yanî, değiş kero, vurnuto. Ya ta çekuy bîvîn. Ta çekuy bîvîn, zaf çekuy bîvîn. Ya, ya. Ona ta vîndîyaye işte. Ya, ya, ya. Kes nêzono, yaşlı virên zonê. Ma bile zor anlamış keno. Zonê ma, zonê ma tenê Tirkî ra gelen öğrenciler var ya, mesela, ha, dewe ra yenê. Ez to ra çê vay de. Nika zonê ma uza ra nêguretî. Yanî tamam, tirkî qesey keme. Ma gegane xo wertê çîyê de saye keme. Mesela vame ke, ya ma wertê ney derîme. Hanî, na çeku ma uza ra gureto, no uza ra gureto. Ama, yanî zonê ma zonê de miqerem o. Mesela tirkî kerdo top. Hanî tirkî vanê toplama ya. Ya, ya. Kerdo top yanî. Zona? Ya. Yanî, zof zonê ka nîyo tirkî. Verê bêta, bêta ma ra çi wazena? He. Bêta, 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 xo rê zonê ma de qesey keme. Bêta, bao. Na yê kam ya? Na kî yê sima wa? He, namê na esto. Qoçax a? Kelezo herhalde. Kelezo, qoçax a. Kelezo, kelezo. He. Nika ta. Tamam, ne geldim. Gidi, gidi, gidi. Bakın. Neyse, bak, pay verme, tu hazır ha? He. He, tamam. Gidi, gidi, gidi. Bak, şimdi pay verme. Sağ olasın. O da foka girmiş. Hadi. Eyvah, tövbe ki mero. Yanlış gitmiş, kendini yanlış koymuş. Nerede tuttu? He? Tamam, tamam. Tamam, ben şaka da çocuğum ya. Tamam, şey yaptım, şaka yaptırdım. Ben de şaka yapıyorum. Seni yarın gireda. Musto çeper seni öper. Uçuyor Almanya'yı kukalesine. Resmen enerji. Terörse gira gira derpem oldu. Uyda ya ya. Kırkını iki kere yanlışlıkla yedik ha. Yani çoban olsaydım daha iyi. Ma bi xêr. Uçuyor Almanya'yı kukalesine. Çok sıkı.